Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Адӕймагмӕ курдиат куы уа, уӕд хъӕуы хиуыл кусын ӕмӕ дын уӕд ӕппӕт дӕр бантысдзӕнис, банысан кодта нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директор Зассеты Сӕрмӕт. Нывгӕнӕндоны къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ уагдоны ахуырӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Сӕ фӕнд ма у ноджыдӕр керамикон хайад бакӕнын дӕр. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон цӕттӕ у ног ахуыры азмӕ абитуриенттӕ райсынмӕ. Ам ис дыууӕ хайады. Фарон аз нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттой 30 адӕймаджы, фӕлӕ, хъыгагӕн, уыдонӕй бирӕтӕн кӕронмӕ сӕ бон ахуыр кӕнын не ссис, уымӕн ӕмӕ ныв кӕнынмӕ хъӕуы рӕхсын. Уый Хуыцауӕй дӕтгӕ у, ӕмӕ бирӕтӕм зын фӕкӕсы ӕмӕ сӕ ахуыр уымӕ гӕсгӕ ныууадзынц. Ахуыргӕнӕндоны директор Зассеты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ дӕм ахӕм курдиат куы уа, уӕд хъӕуы хиуыл кусын, ӕмӕ дын уӕд ӕппӕт дӕр бантысдзӕн. Фӕлварӕнтӕн ӕмбойды августы ссӕрӕм числойы. Иу къуыри бӕрсӕмбойдӕнч вӕййы вайды рисунок, живопись ӕмӕ композицийӕ. Ӕмӕ ма стӕй уырыссагӕй та диктант. Ӕстӕг кӕнӕм. Сӕ документ дӕр бадӕттой фондз адӕймагӕй. Кӕнын кӕй фӕнды, уый ахъуыды кӕнджынис мӕ рӕстӕгыл кӕй зӕнӕгтӕ бахӕссын документ дӕр, фӕлӕ ма кӕд искӕмӕн нывтӕ ис, кӕцытӕ скъолайы арӕзтой, уӕд сӕ сӕ бонмӕ ӕрбахӕссой ӕмӕ сӕ равдисой, цӕмӕй сын сӕ дӕсныдзинад аргъ скӕна. Ахуыргӕнӕндоны ахуыры ӕмгъуыд у 4 азы. Уый фӕстӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕнынц республикӕйӕн ӕддейӕ. Ацы аз дӕр рауагъдонтӕй сӕ иу ацыд Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Ацы аз нын ӕртӕ выпускник один даже нӕ уыдис, фӕлӕ ӕртӕ дӕр джӕбӕх фесты. Иутӕ же сфӕндыдис нӕ документтӕ сфыджӕджытӕ один из лучших факультетов, в общем, отделений живописи. Нывгӕнӕндоны къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны ноджыдӕр керамикӕйы хайад бакӕнын ӕмӕ дзы цы студенттӕ ахуыр кӕной, уыдонӕн амондзысты керамикӕйӕ национ стилы алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразын. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Пайдаимӕ ӕрвитдзысты сӕ сӕрибар рӕстӕг. Дзау фӕсивӕдӕн арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ спортивон зал. Баззадис ма дзы лыстӕг куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ йӕ алфӕмблай территори ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Аразджыты архайды бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы поселочы кӕронмӕ фӕцис нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон залы арӕзтад. Фесты мидӕггагон куыстытӕ, бауагътой йӕм дон ӕмӕ электроны рухс. Астӕрд ӕмӕ къултӕ байсӕрстой ахорӕнтӕ ӕмӕ мидӕмӕ бахизгӕ нырма ӕнкъардӕуы ахорӕнты тӕф. Ныридӕгӕн кусджыты нымӕц фӕкъаддӕр, кусынц ма дзы фондзӕй, кӕцытӕ кӕнынц лыстӕг куыстытӕ. Баззад ма сын зынгсивӕрзты ныхмӕ ифтонгад сывӕрын ӕмӕ уый фӕстӕ спортивон зал цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Тынг дзӕбӕх уыди, хосы спортзал уже куы создавать кӕнӕм, йӕ хуылфы ис душевое, отопление, тренажерный залӕй. Так что адӕмӕн уыди тынг чондӕр спорты фӕдыл чи кӕны архайы, уыдонӕн. Сӕрдӕй зымӕгӕй йӕ куыст кӕнджын. Алы бон дӕр фӕрсынц, нӕма, нӕма, нӕма сӕттӕй. Тынг ӕхсызгон у адӕмӕн, что именно ахӕм комплекс рӕзти. Кӕркосты Владимир ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой раздӕр, фӕлӕ карантинон режим кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн куыстытӕ ныгуылӕнпӕсты. Спортивон зал у дыууӕуӕладзыгон ӕмӕ йӕ иумиаг фӕзуат у 680 квадратон метры. Ам ис тренажерон зал, дыууӕ дарӕсивӕн хатӕн, хинайӕнтӕ. Афтӕ ма амыдзӕн баскетболӕй, волейболӕй ӕмӕ мини-футболӕй хъазӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Спортивон залӕн йӕ алфӕмблай территорийы хӕрзарӕзтадӕн ӕхца нӕ радих кодтой ӕмӕ объекты къухдариуӕггӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хорз уаид ӕмӕ сӕм куы фӕкӕсиккой хцайы фӕрӕзтӕй. Ӕз донӕй хӕдӕг уыдин дзӕбӕх рӕсугъдмӕ, йӕ дворца башавнӕм нӕ уыди. Ӕви тынг проблемӕ у. Ӕз йӕхӕдӕг цӕттӕ у, нӕ бон кӕд фӕндӕр сдауд кӕна. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд поселочы ахуырдзаутӕй дарддӕр ам хистӕртӕн дӕр фадат уыдзӕн спортӕй архайынӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий барамынмӕ гӕсгӕ Знауыры районы уагъд ӕрцыд резервы ЧСО-ы ӕфсӕддон хӕсджынты ӕмбырд. Уыдонӕн ӕмбарын кодтой, бахъуыды рӕстӕджы райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны нысанӕн цы мадзӕлттӕ хъӕуы райсын, стӕй зын уавӕрты куыд архайын хъӕуы, уыдӕттӕ. Ӕртымбыл кодтам цыдӕриддӕр нӕ уыцы категоримӕ хауынц наурадӕмы лӕппуты, мӕ сын ауагътам. В общем, военный управление цена, военкомат цена вахта ӕмбырд ӕмӕ сын бамбарын кодта сӕ хӕстӕ, шы хъом аразой, шы ахсджиаг хъуыддӕгтӕ хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй Ирыстон бахъахъхъӕнӕм. Мӕ хӕуиадыл уыдысты тынг ахсджиаг хайад райстой ӕвзонг адӕм дӕр ӕмӕ хистӕр фӕлтӕр дӕр, кӕмӕ хауд, схуыдта. Брон брондонмӕ хъӕуы хӕццӕ кӕнын, фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ кӕм фӕулӕфынц, уым ныууадзынц броны обаутӕ. Сӕ фӕстӕ бахъӕуы ӕндӕр адӕм ӕфснайын. Уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дзауы районы улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу, цыран сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын уарзынц район ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ, у Чъимасы доны был. Сӕрды ардӕм улӕфынмӕ фӕцӕуынц бирӕ адӕм. Хъыгагӕн, ам арӕх фенӕн вӕййы ахӕм ныв: улӕфджытӕ сӕ фӕстӕ нӕ бафснайынц сӕ бырон ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн быроны бын фӕкӕнынц ӕрмӕст цӕугӕдоны алыварс территори нӕ, фӕлӕ ма зиан хӕссынц нӕ алыварс ӕрдзӕн дӕр. Дзауы районы администрацийы спорт ӕмӕ туризмы комитет, тренертӕ, спортивон секциты хайадисджытӕ ӕмӕ сын баххуыс кӕй фӕндыд, уыдонимӕ иумӕ сорганизаци кодтой ӕфснайӕн зиу. Афтӕмӕй фӕсивӕд ӕмӕ хистӕр кары адӕм бафснайдтой Чъимасы доны былтӕ. Администрацийӕн дӕр фӕнды адӕммӕ бахатын, цӕмӕй ам куы минас кӕной, сӕхи куы мӕой, уӕд цӕмӕй сӕ брӕттӕ семӕ акалой. Хӕмон чи ам йӕ брун куы калӕд, ам мусорный полигоны хуызӕн сси. Хорз уаид, ӕфснайӕн зиуы хайадисджытӕ куы бафӕзмиккой бирӕтӕ ӕмӕ сӕ бырон куы хӕццӕ кӕниккой ӕмбӕлон бынатмӕ ӕмӕ куыннӕуал чъизи кӕниккой нӕ алфӕмблай ӕрдз. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Цыхуырбаты Ирана, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Фильм Галаты Барисы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй ӕввахс рӕстӕджы киноуарзджытӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уыдзысты зынгӕ композиторы цардвӕндагимӕ. Галаты Барисы тыххӕй фильм сисыны хъуыды фӕзынд зынгӕ режиссер Туаты Тиминӕмӕ ӕмӕ сын ныронг куыст цы куыст бантыст саразын, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Документалон фильм ист цӕуы ирон профессионалон музыкӕ ӕмӕ Ирыстоны композиторты скъолайы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы тыххӕй. Фильм сисыны хъуыды зынгӕ режиссер Туаты Теминӕмӕ фӕзынд 2010 азы, нӕ республикӕмӕ куы ӕрцыд, уӕд. Уӕд уый бабӕрӕг кодта Галаты Барисы хӕдзар-музей. Амӕй музейы къухдариуӕгад базонгӕ кодта стыр композитор, фыццаг зонадон ӕмбырдгонд «Ирон адӕмон зарджытӕ-йы автор, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы аивадон бынтимӕ. Туаты Деминайы бацымыдис кодта уый аивад, ӕмӕ йыл йӕ хӕдзар-музей та ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Уый бахатыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадмӕ, цӕмӕй йын рахицӕн кӕной ӕхцайы фӕрӕзтӕ композиторы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй киноныв сисыны тыххӕй, ӕмӕ йын йӕ куырдиатыл сразы сты. Ацӕугӕ азы кӕрон зындгонд режиссер Рафаэль Гаспарян цы къухдариуӕгадӕй исӕн къорд ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ. Галаты Барисы культурӕйы фондимӕ иумӕ арӕзт ӕрцыд нывӕзт. Ахуыргӕндтӕ ӕмӕ музыканттимӕ Мӕскуыйы, Петербурджы, Дзӕуджыхъӕуы, Цхинвалы фембӕлыны нысанӕн. Киноисджытӕ уал уыдысты Мӕскуы ӕмӕ Петербурджы. Ацы хъуыддаджы хайад исынц нӕ телеканалы оператортӕ дӕр. Фильммӕ хаст ӕрцӕудзысты Галаты Барисы ном чи хӕссы, уыцы легендарон ансамбль «Симд-ы» фӕдыл кафджыты, зарӕггӕнджыты репетицитӕ, ансамблы бӕстыхайы сисыл мысӕн фӕйнӕг куыд гом кодтой, уый фӕдыл кадртӕ. Документалон фильммӕ ма хаст ӕрцӕудзысты Галаты Барисы хӕлар ӕмӕ ӕмкусӕг, зынгӕ режиссер Уалыты Владимиры архивон киноӕрмӕджытӕ. Уыдон раттыныл сразы режиссеры хъӕбулы хъӕбул. Документалон фильмы ма равдисдзысты зындгонд композиторы хӕдзар-музей дӕр, цыран ӕфснайд сты уникалон музыкалон инструменттӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Тедеты Роза, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ цӕстчысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ цӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ цӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ цӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.